Шупашкарти «Кванториум» техника паркӗнче шкул ачисем валли каникул вӑхӑтӗнче иртекен смена уҫӑлчӗ. Вӗренӳ 5 кун пырӗ. Мӗн тума палӑртаҫҫӗ унта ачасем каникул вӑхӑтӗнче? Тӗплӗнрех пирӗн корреспондент каласа кӑтартать. Паянхи кун «Кванториума» 800 яхӑн ача ҫӳрет. Каникул вӑхӑтӗнче вара хутшӑнас текенсем татах нумайланаҫҫӗ. Пурӗ пӗрле кунта 6 уйрӑм. 5 кунра ачасем кашни квантум ӗҫӗпе паллашма ӗлкӗрмелле. Тӗслӗхрен, наноквантумӑн уйрӑмӗнче микроскоппа тата ытти хатӗрпе ӗҫлемелле. Атомсемпе молекулӑсен тытӑмӗсене тӗпчӗҫ. Ачасене кунта вӗренме питӗ интереслӗ, нумай ача вӗренме ҫӳрет. Физика, хими тата биологи ҫыхӑнӑвӗсене тӗрӗслесе хӑйсем опыт туса ӑс-хакӑлне пысӑклатаҫҫӗ ачасем. Наноквантум лабораторийӗнче вӗсем пӗчӗккисем валли лизун, попрыгунчик хӑйсем тунӑ. А пысӑккисем тата урӑх интереслӗ опытсем тӑваҫҫӗ. Ҫавӑнпа каникула килмешкӗн ачасене кунта наноквантумра эпир хапӑл туса кӗтсе илетпӗр. Биоквантум уйрӑмӗнче тӗрлӗ чӗрчуна юратакансем ҫӳреҫҫӗ. Калӑпӑр, шуй тытӑмне микроскоппа кӑна мар хӑйне те тытса курма пулать. Кунта ҫӳрекен ачасенчен нумайӑшӗ вара пуласлӑхне тӗрлӗ ӑслӑлӑхпа ҫыхӑнтарасшӑн. Эпӗ кунта эрнере 3 хут ҫӳретӗп. Мана кунта питӗ килӗшет. Кунта тӗрлӗ направленисем нумай. Кашни хӑйӗн интереслекен кружок тупма пултарать. Эпӗ инженер пуласшӑн, ҫавӑнпа эпӗ кунта ҫӳретӗп. Кунта ҫӳрекен ачасем пӗлӗтелле кармашаҫҫӗ. Тӗслӗхрен, Люба Асташина «Чӑваш пики» ятлӑ ракета шухӑшласа кӑларнӑ. Унӑн тӗпне кӑпӑш пластмассӑран тунӑ тет вӑл. Кӗпине вара аслӑ амӑшӗпе пӗрле ҫӗленӗ иккен. Хальлӗхе ку ракета вӗҫеймест-ха. Анчах та раштав уйӑхӗнче ӑна туса пӗтерсе хӗр Пӗтӗм Раҫҫей шайӗнчи конкурса кайӗ. Каникул вӑхӑтӗнче пыракан ачасем те ҫакнашкал тӗлӗнтермӗш япаласем тума пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Игорь Зверев.